Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District Administration na career counselling eina awareness campaign rungmihaira. Waithou Chiruna Saman Khuwui leihā darkharā maram concerned authority na yangsangmi khavai ngakaodalei. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Iknguiru L Shimray ina pāmidalei. Paobing maisa eina nganā ngarumsa. Ukhrul District wui katamnaobingwui vang District Administration na career counselling eina awareness campaign rungmihaira. Kathem thei thangkhameibingwui eina nganā kakhui samphang khavaida program chi Indian Air Force, 11 Airmen Selection Centre, Guwahati li ngashikda rungkhamina. Kazip chi District Administrative Block li khuikāya. Ukhrulwui Deputy Commissioner IAS Krishna Kumar na katamnaobingli kakazum tui hāngsangda ningrin khalei chi samphang khavai hotnashum kachibingna khayui ngasāya da hānga. 11 Airmen Selection Centre, Guwahati wui Commanding Officer S Shanmugam na resource person sāmida Air Force kazangwui maramli hāngchitheiya. Class 12 kupkahai, maningakha graduate sākahaibingna Air Force wui aphang kathum kachi, Flying Branch, Technical Branch kala Non-Technical Branch li zangpaiya kachi hāngda selection wui vang educational qualifications, age limit, physical standards hikathā maramla hāngchitheiya. Ningkasangnaobingna official website www.airmanselection.cdac.in lila thāsangpaiya da hānga. Program chili kazangbing eina resource person ngasan khangarok atamla khuikāya. Kazip chili Ukhrulwui SDO MCS Maipam Suranjoy Singh la vāzanga. Waithou Chiruna Saman Khuwui leihā darālaga ramna lingsanghai kasā thingrong yaitekmihaowa da Saman Khuwui eina pao samphangdalei. Richumnaobingli rāshokda khalei issue chi raise kasā sāda Samanwui headman William Awungshina pao khamili kahāng, 2019 kum Phei tarik 24 thang, MGNREGA wui azingli Saman Khuna geotag apamli yongchak eina mango thingrong anao lingsanghai kasāna. Achahon tarik 12 thang khu chili khangasanla khu chiwui khamayā mazangla Waithou Chiruna MGNREGA wui ot kasā sāda thingrongbing chi yaitekmi kahaina jiya. Saman Khuwui leihā rāngaponda ajakum Khaying tarik 1 thang Waithou Chiruna apam chi ashiwuina da demarcate vāsāya jiya. Maram chi concerned authority li complaint misanghailala leihā darkharā leishonda lei da hānga. Saman ramnaobingna maram chi concerned authorities li yangsangmi ngasakngaiya, kala leihā thari theingarokda chingri eina okthui khavai yangsangranbingna kathakwui lungli yangsangmida thari yekshokmi ngasakngaiya da Saman Tangkhul Village Authority na phongshoka. Shimlak shupkha khalei Saman Khuli mashing chungmeikhar kaji Waithou Chiruna chithāda ngalei khangapon sāthuda mashing ngam eina kachipat thāda theikakhuila leida lei da ramnaona hānga. Kala maram hi chachir alungli rot khamaratla shokpai haokada kathakwui lungli yangsangmi ngasakngailāk eina leida lei kaji hi phongshoka. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Child sexual abuse kala human trafficking wui maramli FXP India Suraksha na paomibingwui vang Ukhrulli sensitization program rungmihaira. POCSO Act wui maram zangda child sexual abuse kala human trafficking wui pao yaruili khami tharan kathāda mira, khi sāra, khi masāngayima kaji hi Ukhrulli leida khalei media bing theithangmei khavai program chi rungkhamina. Angarān angayei chi FXP office, Credit Complex li khuikāmiya. Ukhrul District Ramvuli khalei Jawahar Navodaya Vidyalaya li class 9 tamkhavai online application haophok haira. Ningkasang candidate, parents, guardian bingna online application chi aman mazangla NVS website www.navodaya.gdv.in maningakha www.nvsaadmissionclass9.in li misangpaira. Jawahar Navodaya Vidyalaya Ramvu 2023 to 24 kumwui class 9 admission wui vang thākasang chi rākhara da 10 tarik 15 eina tangda shomida lei. Chiwui selection test zingkum Marun tarik 11 thang sāra. Admission chiwui maram kupmeida theikhavai 8118942325 li ngahānvāpaira. Ukhrul eina Kamjong District wui vang ajakumwui Annual Status of Education Report District Level Training Kamjong District Headquarter li rungmihaira. Training chi Office of Recognized Rights and Empower Association wui office li rungmida ajahon tarik 14 thang haophoklaga aya kupkasangna. Ukhrul eina Kamjong District wui ASER 2022 survey chi Recognized Rights and Empower Association eina Pratham wui mibingna ngarumda khuira. Chiwui training chi State Team Keisham Kishan Singh, ASER Associate kala Birla Sharma na yangsangmi, kala RREA wui Warrior Bungpadangna District Team wui Master Trainer sāmiya. ASER 2022 survey chiwui eina mimao atamli kadam kashi atam shimān kahai National Education Policy implement kasā, kadam kashiwui vang 2% khashina kapar hikathā hi theikhuilaga phākhamei policy khuirā khavai kasāna. Athumna household survey zatlaga naoshinao zingkum 3 eina 16 li alungli zatda khaleibingwui haokaphok awor, shamlāk kahai otchan, mayek kapā, English kapā, hikathā hi kathāli khala da yangkhuiki kachina. Congress na sakchangda khalei Bharat Jodo Yatra wui vang lupā mami khararwui vang Hanthothap Khayornao akhali Congress workers na kachipat shokhaira. Maram chiwui vang Congress na chānphor mishokda otshot chili kazang workers kathum chili suspend sāhaira da phongshoka. Otshot chiwui video la ngayaoda S Fawaz kaho Hanthothap Khayora china kahāng, Bharat Jodo Yatra fund collection na da Congress workers kaikhana lupā 2000 polaga Fawaz na 500 mirar haowa da dukanli leikasā Hanthothap la her darai mila zei darailaga ali sāthat haora dala hāngmachitlaga kala dukanli ot kasābinglila attack sāya chiya. Fawaz na kahāng, awui dukanli chithāda kharā chili mi phangā da Youth Congress State General Secretary H Anish Khan la zanga, Kerala Pradesh Congress Committee President K Sudhakaran na kahāng otshot chili kazang party workers kathumliva suspend sāhaira. Athumna Congress wui ningphum manganing chitheithura kala athumwui acham aram chi mahāngkhammipaimana da hānga. Corporate donations makhuila yarui mi khangangaina milu da party china teomamei eina kazip kakhuina da K Sudhakaran na hāngsanga. Congress leader Jairam Ramesh nala otsak chili makhamayā phongshoka. Militant group ngatateida eina mayā khangarok khuirā mamanda North East apamli insurgency maleithura kachi hi BJP National President JP Nadda na hānghaira. Nadda na tui chi Wokha District wui Old Riphyim Village li party rally kazatli hāngda, North East wui dispute saikora chamna mikhavai kasā hi Centre wui kharinna jiya. Karbi Anglong Agreement la 2021 li shoisā ngarok haira. Tripura Agreement na phei 2019 li shoisā, Bru Accord la leihaira kachi hāngda, insurgency free kala leikhayā North East semkhavai ningrin khalei hi shurda lei kachi hi Nadda na hānga. Naga political issue wui maramli BJP National President china kahāng, Naga Accord, NSCN-IM eina Framework Agreement 2015 kum shoisā haira, kha issues kaikha leifuda Deputy Chief Minister Y Patton eina State BJP President Temjen Imna Along na yangsangda lei jiya. Nagaland li chatyo 16 leida, saikorana state chiwui ngashan mayonkhavai ngararda leida BJP kathāna china hānga. Nadda na BJP President ngapham khuihailaga, ajawui hina Nagaland li khaung khareng sāya. Nadda na state chiwui BJP legislators binglila khararchan ungsāhaira. Rākhalara election wui vang lungsanda ot sāngarok khavai kasat haira. Awor thangmeida eina semkashok kala phākashok hina okathuili khangachei kachungkha khuirāmihaira. Chithāda ara Yaipro water filter hinala Ultra Smart Alkaline Water Filter li khangachei khuirāda lei. Yaipro water filter hina Ultra Smart Alkaline Water Filter khuirāmida tara kashimān maleilākla shākhawuili shākha kashenga mineral tara samphang ngasaka. Yaipro water filter hina shengmeithui kaji mineral tara chungmei miya. All Manipur Working Journalists Union wui hangmatida kachishada Foundation Day aya Manipur Press Club Imphal li mayonhaira. PWD Minister Govindas Konthoujam na masowa sāda vāzang, kala PR Minister Sapam Ranjan Singh la vāzangda paomibingwui pension lupā thing 15 kashung ngasak khavai hāngmilākra jihaira. Minister Govindas na matuida yaruining eina khavai India kathā ngaleili paomibingwui ot ngarutwui kankhana maramli hāngsanga. Paomibingna ot kasāli kachot kachāng kahap samphangda khaleila shāda, sorkarwui shong einala sāmi kapai sāmilākra kaji hi Minister Govindas na hānga. Press Club wui mathang kakāli rarkhamei paomibing kachot samphang haoda, shim chili lift la semsangmi haosa, kala guest room la khani semsangmira da Works Minister na hānga. AMWJU President Wangkhemcha Shamjai na khamatuili kahāng, Directorate of Information and Public Relation mapung phāda ot makasāwui vang paomishimli sorkarwui pao atam chāda marākashung hi leiya. Kala chi ot kasā mi khavātwui vangla zanghaoda, IPR Minister na otpam kahāng chi kathakwui lungli chipuimi khavai Union wui President china kapo sāya. Kala sorkarwui advertisement sangmi kahai aman bill chi tharmi khavaila pohaira. Ridava sorkarwui advertisement bill atam chāda misāya. Kha ara sorkarna miran bill tharkasang atam machāmi thuda paomishimbing kaikha ot kasānaobingli talop mamirarla leiya da Shamjai na hāngsanga. All Manipur Working Journalist Union haokaphok zimiksho angasut ungkashung khamayon chili state wui senior journalist bingli khayākashi machutmida kachonla ngavaimi haira. Delhi Liquor Policy Scam wui maramli Enforcement Directorate, ED na apam hangmati kadali searches zatdalei. Scam case chiwui vang pao kashā phāshok khavai Hyderabad, Bengaluru, Mangaluru kala Chennai li ED wui searches zatdalei, kala ridala Delhi zangda apam 35 kadali vāyang haira. Zamlei kasāli kazangbing kala Delhi AAP sorkarna enforce sākahai liquor policy kathar yekkashokli zanga kachi zam semkashokli kazangnaobingla ED na rikharoda lei. Delhi Excise Policy da ajakum ngaphei kachāng Aam Aadmi Party na khuishokda chi kasem kala implement kasāli makhangayi leihaowa kachiwui vang ED na yangkasangna ara policy chi rollback sāhaira. Central Bureau of Investigation na liquor policy case wui FIR thāsangda Delhi Deputy Chief Minister Manish eina bureaucrats kateibingwui aming case chili zanga. Manish Sisodia eina AAP nava phenda khalei chi mamashungmana kachi phongshoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District Administration na career counselling eina awareness campaign rungmihaira. Waithou Chiruna Saman Khuwui leihā darkharā maram concerned authority na yangsangmi khavai ngakaoda lei. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.